Hetsho na kale ri ḓivha tshibubudzani tshiredzi hu tshi ṱamba dzone mbelesa. Inwi ni itani ni tshi ṱamba tshibubudzani tsha lufuno lu si hoho? Nṋe ndi u kangiwa o nwaho na ndiwe vhathu, inwi ni kangwa nga munukho wa lufuno lwo imaho kule ni tshi ḓipfa unga ni khalwo. Ndi zwone, sa shango riṋe ri ḓivha inwi, fhedzi mbilu yawe ene i ḓivha muṅwe. Ndi amba ngauri u ḓiphiṋa nga lufuno a tou ḓiṱhakha ṅwananyana, a tou khaswa-khaswa a si na inwi, ngauri khae inwi a ni wawe u na muṅwe. A ni zwi vhoni na uri na yawe ṱhonifho yo no rwa tshinwi, u vho kona no ni sumba nga minwe. A ni bvi na na ndiwe vhathu zwi rete na ṱanula ni sathu ḓiita ṱano shangoni nga u omelela thanda ya waho. Ndi amba ngauri ano maḓuvha na wo wa mulenzhe wo no tou shanduka tsha u ḽa tshanḓa vhuswa, ndi amba dzone ndilo ni vho sumbedziwa ngawo. A hu na sa zwi vhoni kha vhadzulatsini vhoṱhe uri lwa vheni lufuno lwo no tou farwa nga u vha hone ha muṱuku, nga u vha hone ha ṅwana o no shanduka yone mbilu i divhithaho vhukati ha vheinwi. Lwone luṋe lufuno kale kale lwo swiṱwa mbiluni yawe, kale lwo swiṱwa vhukati ha vheinwi. A ni takutshedzi na ṅwana wa vhathu na yo tshila vhutshilo ni rwiwe-vho nga muya, ngauri khuvhani hafho ine na dzula hone a hu tsha vha muḓini, ho no tou shanduka tshalo, tshalo tshine khatsho ho swiṱwa lufuno, lufuno lwe zwiḽa kale na vhuya na ḓiphiṋa ngalwo, fhedzi ya ṋamusi ni vho tou lu sedza lu ngei fhasi dindini ḽa swiswi. Hone lufuno ndi kale lwo fa. Hone lufuno ndi kale lwo fa. Hone lufuno ndi kale lwo fa.